شرکت در نظافت در مگاله در بورمه ایبت بده و معلوم و البو خمیسه هولگل نظافت دید که فریسه گوده هم مگاله در بورمه ایا وحی من تا و خمیسه هولگل داسی نظافت دید که بلو دی و داده مرتب برتمه هم مگاله در بورمه هلکاسی او ای که سمیسه هولگل لگو نظیفین یو اسلامرکانی لگو سو علین یو بلعدی و داده ایا وحی هولگل دانی که غیب غادن ای شغاله ای مسئولیین تا شرکت داسی ایا گونو بلشده کل دوانوگو باقی این گوب کستا او قشن لردگو او ای کوار کان ای سی دک دگا ولا سو حلیران شرکت دا سی ای قشن کاسی و استورتو الهی با محل مالین تی لباد خمیس تی لباد نو سوره گلیه اینا اولا نظافه دید و لباد هم فلینو سی دا شرکت دا بدبادا کو بلان قاتی این خمیس والبا اولا نظافه دید فلین دونتو میلا بلع دا مگاله دا اه هل بوله مگاله دا اه و دوین که حافظه دحدو دا انشاءالله بیدن الله کریم een ololaan olole istaagay ma aha waa olole khamiis walba loogu talagalay in la fuliyo een magaalada bilicdeed inaan ka wada shaqeyno nadaafada magaaladeeda aan wada ilaashano si magaalada u noqoto magaalo bilic leh oo qurxoon insha Allah billahi kariim dadka meelaha soo dhigaya qashinka meelaha halbowlayaasha magaalada dhigayay waxaan uga digeynaa oo aan fariin halkan uga direynaa hadaan ahay shirkadda badbaado in shirkadu u shaqeyso gaariga maalinta uu xaafadooda soo maro ama wiiga maalinta uu leeyihiin gawaarida iska saaraan dadkii talaabadaas qaadi waaya oo talaabo ka duwan qaada oo caadeystay inay banaanada soo dhigaan sifo sharciga waafaqsan baa laga marin doonaa hadduu ilaa idhaahdo marka bilicda magaalada aan wada ilaalino meelaha halbowlaha magaalada noo ah aan wada ilaashano si ay magaalada noogu noqoto magaalo nadaafadeeda leh quruxdeeda leh bildhaanteeda leh insha Allah bidnillaahi kariim si kastaba ahaatee waxaa howlgalladani soo dhaweeyey isla markaana bogaadiyey duqa degmada Buura